Jo tonono subra Jisu Kristoni munggai jibai tei hamjakma yaparo phaidi tini seng elembakni kokno khnalai phirwano kokbo thumangkha takjak matai rokno ta khulumdi phia snamnai kaitorno se khulumdi takjak matai rokno ta khulumdi phia snamnai kaitorno se khulumdi India ni Constitution Article 25 arokhe sawo propagate any religion they desire saksakni muchungma tei borok dormo khlai mano piri mano abono sung omai khe bujiwi mano je borokno je muchungmani tei poito khlai mano takjak matai rokno phano khulumui mano honmani se phia Bible khe sujak nugo takjak matai rokno ta khulumdi hanai abo kaitor samani kokse जों kok snamui samani wngya haini bagui takjak matai rokno khulumani wngkha abo kaitorno gebengmani se kaitorni kok khnaya wngmani se kaitorno pokmani se kaitorno borom khlaya wngmani se lamrama berem noichi bwtang thamni simi ba ani buskango norok tei gubun matai rokno tatondi norok sakni bagui nokha sakani mungsa sukno kosolkhe eba ha sakani eba khe tei bisingni mungsa sukno kosolkhe mang tatakdi noro abono ta khulumdi phia tabo tamondi o bwtangni bising tei bujinani nangmani wngkha mungsa sukno kosolkhe mang tatakdi matai tatakdi takjak matai no ta khulumdi takjak matai no tamondi Jisaya 4:2 bwtang 4 angno subrayung abono ani mung ang ani sengsa buino eba ani lokmungno takjak matai rokno rwya naidi kaitor khe pholase bo belai khe kwthar bo se bebakni bugra kaitor se joto dofani bugra haini bagui bo se lobjak thai tei surijak thai bo se khulumjak thai klaio kaitor bini bororok a takjak matai rokno khulumthung tei lobthung hanai naya eba khe muchungjakya tamukhe kaitor bini mung katharno borom khlaiui bono ringthung lobthung honai se nayo Jisaya 4:2 bwtang 5 chukona hano snamnai tei abono phursanai sa hano tei ha sakao tongnai rokno achairwnai bororokno langmarwnai tei aboni sakao himnai rokno pholarwnai a kaitor subrayung o kokno sawo kok kubu hinkhe haise kaitor wngkha snamnai sa tei bo simi se bubagra chukona hani bubagra ha eba hayungni bubagra hayungo tongnai bufang wafang mal mata teima teijilang tei bebak manirokni bubagra bororokno langmarwnai tei bororokno achairwnai wngkha kaitor se bororok wngkha abo kaitorni se bororokni bubagra wngkha kaitor simi se aboni bagui hayungni bororok joto dofani bororok a snamnai kaitorno khulumnani nangsugo kaitorno simi se khulumnani nango phia borok bai takjak matai hanai hani rukphaini rangjakni bufangni dalbidar rokno khulumnani wngya eba borok bai snamjak mani rokno khulumnani wngya puila johon beremba bwtang 2 angsarok norok matai mang takjak bai huskhe tongdi Jisuni sagri johon samani kokhe haise Jisuno poito khlainai rokno norok matai mang takjak rok bai huskhe tongdi hanai tamni bagui omai khe sanani nangkha abo khe haise takjak matai bororokno phemlogo borok bai takjak matai mang takjak rok kaitorno kebengo matai mang takjak rokno khulumui butwa tangdi hanai johon phwrngmani kokse phia kaitorni simungno mannai rokle takjak matai rok bai huskhe tongui mano awansugui naimani khe hai hani matai mang takjak rok bai a matai mangno taknai rokno töyui borokno sabo matai mang takdi hanai phwrwnglang borokni bokhrogo sabo a wansukmungno rwlang hanai aborok khe saksakni sima rwngma tei muchungma rok se matai mang tagui khulmarok aborok sakni muchungma rok se phia abo kathar kaitorni aroni phaimaya tamukhe kaitorno borom khlaiya tei sumsokni phaimani se a matai mang tagui khulumnani muchungma rokle tei wansukmung rokle tei a matai mang takjak rokni thanio Luciferni logeo kwbangma swari rok tongo borok jotono tabukhe soitan eba phola hamya hanai se sinijak bai sio a phola hamya rok matai mang takjak rokni bisingo habui samung khlaio hanai
A phola hamya rok borokno laite sake phemlogui tongo. Borokni bukhano stoni tongo. Borokno sumsoko khiklainani bagui soitan motai mangtakjarokni bisingtei samung khlai tongo. Angbo ageo a phola hamya rok bai phemlogjagui takjak motai rokno khulumkha. Tamni bagi hinkhe ani thaniyo kaitorni aroni simung korui angmani bagui ang swnamnai kaitorno sinia angmani bagui phia ang tabukle takjak motai rokno khulumliya tei takjak motai rokno monliya. Tamni bagi hinkhe takjak motai rokle borok taknani korong rok takmani se aborok borok bai takjak se tei snamjak se ang tabuk kubui kaitorno se khulumsio tei bono mangno khulumui tongnai. Tini जों sanani muchungo o bisio bwskangni Friday 20 October 2023 ni simi Tuesday 24 October 2023 a salmario khe Durga Puja ngnai. A salo kwbangma borokrokno ahani takjak motairokno khulumnani belai khatung laijak ongui mano. Phia Bible khe suijak tongo takjak motairokno ta khulumdi hwnui. Haini bagui borokni bubagra joto dofani bubagra a snamnai kaitor khe sao takjak motai bai huske tongdi takjak motairokno ta khulumdi hwnui. Tamukhe kaitor sao ano se khulumdi hwnui. Nonghai hwnui sawi mano ang je hamjakmani no khulumnai ang je poito khlaimani no monnai ang takjak motairokno phano surewano tei khulumwano tei India ni constitution eba raidao bo freedom ruo eba sep ruo sakni muchung tei poito khlainani pirnani haini bagui ang takjak motairokno khulumnai abo ani ichha se hnei nong sawi mano. Phia nong sawi mandi nong nono langma rwnai a snamnai kaitorno kebengei sumsok khlaio hnei. Christian rok buino kebengei kok samani klaio takjak motairokno ta khulumdi hnei sakhe tamokhe a borokni bubagra joto dofani kaitorno siniwi manthung bono sawi manthung hwnui se Bible ni kokno ma pir laijao abo buino selengmani wngya tei buini dormono hamya hwnui samani wngya. Tamokhe bui chajak ya phano wngthung जों जिसुनो poito khlainai rokle kaitorni kok rokno eba Bible ni kok kubuino le ma pir laijao subra jisu pirdi hnei dagi mani bagui abni bagui sanani muchungo takjak motairokno ta khulumdi phia snamnai kaitorno se khulumdi. Amen.